এটা যদি পোস্টমর্টম না হইলে আপনারা পোস্টমর্টম। কেডা আছে তার? তার বাড়ির কি আছে? এই মহিলা বাদে। Sir, tini bobo hai patimung wngmani? Phungo 7ta dike kaisa phone mankha je kaisa kwthwi twio kwlaijak. Amo phone manwi ang sathe sathe no ani staff ebong chini senior authority rok phaiphikya. Phainai, dead body tisa, kaisa borok kwthwi, o jagani local saimankha, bono sinikha, bini bumung Khokon Telenga hinwi. Ebong tabuk chwng bono PM khainani bagwi chwng hospital o rohorwi tongo. Ar PM ni pore ei ja kisu samung pore wngnai ta. Obo hwnkhe Bidyabil, ei Mandwi kami hinwi romjago. O jaga o. Kaijak tongo, bini bihik tongo, bwsa tongo. Bwsa to pach jona hinwi khna o, saimankha. Cherai cherai jak phano. Obo twi to tabuk kunu amtwi nok, chwng amtwi kunu amtwi crime wngkha hinwi chwng tabuk kunu borok chwng maiya kho. To hai phano chwng obo horo je kunu time wngnai, bo hoito locally kintu bo abar kintu habitual drunkard hinwi chwng sai mano ta. Hoito amtwi phano kwlai thwi tongma khana horni rogo. Hai phano chwng chini, abono chwng chini investigation chwng disturb, phone break khaiya. Abo jate sothik, thik manthu abo chwng chesta khai. Ani mung Nikhil Telenga. O parani mung khai? Purbo Belebari. O je tini twio kulugwi thwinai aboni tam kwlai? Ani puya kakani bwsla ta. Bini mung khai? Khokon Telenga. Buphani mung khai? Robi. Thu thwikha? Thwikha, buba agi thwikha. Bini boyos rok bwswk? Boyos le ang sajak maya bwswk no. Bo kaijak da? Bini cherai khorok? Bwrwi dui jona, chwla tin jona. Bo thwimani bahai khe thwino, bo dino thwima khna? Budbar dino khela nai thangphu. Hinkhe oro nai to the phailiya. Khela bwsa nai thang? Bela ono. Hinkhe aboni pore nogo phailiya? Hinkhe bahai khe obo kunu sondeho rok to tong thwimani? Abole kon sondeho kwrwi. Bahai khe thwikha wansukma? Abole bwkhe thang sa khe. Bo aki tam rok khlaisa no? Atino kam khaisa ta, buini kam khai. Khe bo para rok kami rok phaiya khe baba, walaima rok to? Kwrwi ati. Khe bo sondeho rok tong khe?